KSA Iruvet kepaji aphan mei charipon lake Dhormosing Teron lapen mei kepha alamthe kethanpon abang Ajit Rongpi pensi thanpon. Kedamtang chiklo jon sirkep apharman pen Karbi Rong Asar Ameikhra along Karbi Cultural Society, KCS, Karbi Lammet Amei, KLA atum cherap chetodunsi kedo kepasan chomkrai KSA Rupho aphan isivet along klam along kevanji aphan aphong aphong chingki chingvaiponlo. Bonta Sumit Timung kejapon a-KSA atum kachingrum along klam along kevangvedet ajok Ruphli a-KSA atum kachingrumji aphan chekroi thekthedet asonsi theklong. Laso angbong phra atum kilik aphan kisi kedang thekthedet ajoksi pini lethot ta pangrum un-edetlo. Pherangke ajirpo ajirpi lapen ke Karbi Anglong arat aphan, angtan Karbi arat aphan aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Lasi pini pherangke amei kedo athepi ke lapu helo. Je chiklo jon throksi se Karbi lo kacharli asong iklaivet do nangji pu Karbi Rong Asar Amei lapen KCS lapen Lammet Amei lapen ke Karap lapen ke ex KSA barim atum pen KSA iklaivet do nangji pu klembom vangbom pini an angdung kiti arni tarik 28. Laso arni sitame ison sonni asabo kachitonte pen ajoksi pini ladak nangkachetongdun KSA Ruphli atum alangtum korte bangphli chingvai thusi non kevangji Matijong achiklo tarik 12 si puthot laso a isivet ke iklaivet kedo chingrum thuji lapen thu non nangkedunde KSA Sumit lapen ke Jameson Timung along sitame la KSA Ruphli lapen Rong Asar lapen ke kepangrum abangphu atum an alanglitum along humri dampo. Lasi la non kevangji Matijong tarik 12 si KSA kechingrum iklaivet kedo aphansi pini la nangchetongdun pini KSA Ruphli atum cheparai alamthe si pini nelitum pini bangso amei sitame pen kacheparaipon. Lasi pini laso pherangke amei along thanpon-iklo. La non kevangji tarik 12 along labangso kilik along tangtan kedo KSA atum aphan vote kejok avarsai piji ma pike? Laso aputhak alam ke mo hejong Bokakhat KSA alangli sitame pulo, labang ke la kilik abang ke nangjokdunde pulo, sitame laso abang abang ke angtan a KSA atum aphan kilik apor pi matangte asai pi pipe ke abang ke ladak non kedobom Rupho atum kachingvai along pensi klangponpo. Kedamtang apor nanglitum ahin pen kepangdakpon Phaikuni ni phai 24 ke election kedopo pusi nanglitum pen thikponlo. Lapen aphi thu alang nanglitum pen ko arni larthusi ni phai 28 pini abang ke kilik abang pedoponvekpo pusi nanglitum ahin pen pangdakponlo. Sitame pini thekdam longje, pini kachingrum along election abang pedodedet, kopi athe si pedopon-ikdet ne? Kedamtang tarik 24 election doji alamthe abang ke dak nelitum kepha raprap KCS atum abang ta alanglitum dak Morigaon festival dokok, Karbi festival ma alangtum ta team pen damnai pu amatsi alanglitum tame nangchepaklanglo. Lason thakthaksi Karbi Lammet Asong sitame kaprek asai dokok alamsi lapen thu alangli Mirjeng Kro ke sitame operation pusi atarik arni purilok amatsi laso arni abang ke doridetlo. Lasi halaso arni 20 tarik kachingvai arni si hotsi pini tarik 28 arni hot-iklo. Lapen ke laso angbong sitame nelitum la pini election kebiji pu alamthe abang ke alanglitum pen menmen adhek atum abang pu apor kipi pen chepangrum thekthe lason ta akoi nelitum aphan dolo, rong asar atum aphan dolo. Sitame nelitum laso aphuthak abang ke nelitum diya chehanglo, lapen ke laso armu abang ke nelitum letdetlo, tevoiphit sitame la kechepatedunji abangphu atum an sitame nelitum along ta kechepatedunji abangphu amen nelitum along nangleledet ajoine amatsi nelitum ta paklar thekthedet. Pini apotsi Robana. Lasi pini nangchetongdun abangke labangke ro phli lo. Athe mane Thomson KSA lo, ri chikip, lapen Mirjeng Kro, lake Inglongpho KSA, lapen ke Samson Teron KSA, lapen ke Samson Jameson Timung KSA lo, alangli pidap sitame, ahem sitame, alangli arong agaonbura, arong asar si, alangli hem damveklo, vangji pusi alangli pulo. Lapen thu, alangli sitame labangke kachesong, iklaivet dopo, kachingrum along abangke, cherai lamthe alang ta suhi dolo, kedamtang 26 October arni abangke. Sitame pini alangli rong asar Sojong alangli arong asar nelitum aphan Central Committee along nangpale abangke dunji damji pusi alangli nangpaklang, seta alangli pini vangve. Pi apotlo ne labang nelitum ta chinidetlo, laso aputhak ke humri dam nangkok, lam nangkok, ko. Tame alanglitum chingki chethanji lapen ke ako share korte apot batpak hanta bat nangne pu alamthe alanglitum ta ning kangsam pen iruvet kedo aphansi alangtum ta laso alamthe vanlo, mesenlo laso alamthe ke. Ako lason thaksi patui ajo 10 baji apor Sumit Timung apo sitame neli chingkilong je non batai isi apor nangpiktha, je neli so aphan ta neli ta chebaiji, iklaivet si do nangji pu alangli saru pen sitame neliphan ta neli phone chingkilo, alangli sitame alangliphan ta nelitum ta man ping pinangkoklo, alangli ta saru sarang amonit, lasi anuttin abangphu sitame ilitum kachechok, kachetheng, kacheber, hem rit kachepri, lahai abangke ilitum ke nangnedetji apot. Kimi iklaivetji abangphu atum sitame puthot aning chiri thura, iklaivet dora Karbi ahamphang aphan kepaklar thuji aphansi kadokave KSA atum aphan ta choningri pon. Kedamtang apor ahut KSA ro apot ta chingrumpo pu abangke lamchak chipi rinti-lo. Sitame pini abangke KSA ro ko-an lo kachetong lapen ke komat mat KSA lo ke chekroikre? Pini kachekroikre pu alamthe abangke, isi abangke kachekroi atriang lo, kevoiphit sitame alangli Jameson Timung abang jongsi vang pu asonte laso election process achondet tahai. Ta alangli dunmei pusi pulo, la election process abangke chokche chotpon nangpatidundelo pu alamthe anvetlo. Lasi alanglitum angbong kosonsi kematha lone, jongjung si kematha lone, khei aphansi kematha lone, chininedetlo. Kevoiphit sitame nelitum kepangrum atum ahin pen abangke alanglitum iklaivet kedo aphansi nelitum abangke ningding ningjon pensi pangrumbomlo. Ako lason thaksi alanglitum ta puthot chikurbir thek pen khei aphan chari charlom lapen ke longri rongpat jutang jubat pen danglok Karbi akemang Hemprek apustak tame alanglitum KSA atum japon ra palong van thek asonte pusi nelitum abangke ning chethe pensi alanglitum pangrumlo. Election a-process abang nelitum aphan pachini pameme bang ko-ansi kethur longji ma, lapen ke kachingvaiji aphan ma la election along kepadosi, election kepadoji arni ta nelitum aphan pachini pameme pu alamthe ta alangtum ahin pen chepaklang dolo, laso aputhak ahin pen alangtum pilo pupo. Laso aputhak lake monit alangtang ningjelo je chepatedunji abangphu amen. Lapen ke alanglitum ta nomination ke-file aphan ayok ta amen nangklangledet, nangpaleledet amatsi nelitum dak ta laso abangke pilongledetlo. Sitame laso angbong abangke mesen pu pulo tangte pini angbong ta un ke unji he. Sitame alanglitum sitame laso thetheni ta hoito klemrap-et abangphu atum sitame kachedonde dokok tahai mene. Laso apotsi sitame puthot ningding ningjon pen isiver klaidun aphansi ilitum aphi churi lam thomkep, prang churi lam thomkep, laso alam pen matha pensi pini ropli atum sitame alanglitum puthot chingvai thusi non kevangji hithi ruini an apor nangchohanglo. Lasi kadokave atum ta chedon sar pensi pini pherangke amei pen pachinilo kadokave Karbi Anglong arat atum aphanta. Election abang mentulo padoipo ke? Hithi ruini, halaso arni abangke election pusitame hithi ruini pen angbong, latum angbong pensi ako election matangte selection sitame latum pensi chingvai pon thupo.